Sabinus, Oga Sabinus, oh, e too sabi oh, Oga Sabinus, oh. Ah, Sabi. How far now? I dey o. No shaking. So you sit down like say you no get plans. Where you come see Milo and milk and money this period now? Okay, you mean this Milo and this milk? And with the money? And the money? Yes. Sit down here, dey ask me. You never get the latest update. Update. You see, you go go road. You go ask anybody wey you see. Beg and tell am say you get far place where you dey go. Say you lost your money. They go give you money. You mean am? I dey tell you now. Wait. You mean say if I just go road now, meet person, tell am say I lost my transport, so I dey find money to go back house, he go give me money? He go give you now. Ah, how you use buy this thing, come get this one? And me, I sabi beg o. I get that begging talent. E dey inside you. I wan carry this money now, go buy data. As I buy data, I go register 1xBet. Me now. As I play am now, with the promo code FunnyBet. Na bonus dem dey give me like this now. And me, I sabi beg o. I get that begging talent. E dey you. E dey inside me. Na me never just cultivate am. I dey tell you. See wetin my man beg get. Na him me wey be real beggar dey. Sir, actually, I stay in Port Harcourt here. Okay. So I came to this axis. So I lost my transport. So I'm going to Ozoba. So I don't know if you can just help me with 500. Let me find my way back, sir. Please, please, please. A responsible young man like you don't have money. Sorry, sir. I'm very Things are hard though. I'm very sorry, sir. It's like this is the only money I have. No problem, sir. Thank you. Thank you, sir. Just use it, just use it. Thank you, sir. God bless you, sir. Let me look for. Oga Sabinus, Oga Sabinus, Oga Sabinus, oh, Oga Sabinus, oh. Hello. Are you talking to me? Yeah, brother, have you seen? Come now, come. So, how are you? Fine, sir. Good afternoon. Good afternoon. How everything now? Everything is fine. Yeah, my name is Sabinus. Okay, hope there's no problem. No, sir. I was sent on an errand, but something happened. I misplaced my money. So I don't know if you can just help me with 300 naira. Let me go back to Eche. Eche? Yes, sir. If I go to Eche, you should be leaving by this time. The place is rough, so I just want to leave now. Okay, let me quick. No, no need. Let's go and look for change. Change. So I will Okay, sir. Thank you, sir. Solve your problem. Oga Sabinus, oh, you too mumu, you too sabi oh, Oga Sabi. Boss, you dey stop bus? Eh, now. Let's look for change now. So that you give me now. Why are we here? Okay, my mind done. You be mumu. And I get space, abi? Who dey go? You get change? How much change? 200. Eh, I get. I beg, I hold 500. Yeah. So who dey go? Na him dey go. Which one be na him dey go? Oga, enter motor, dey go. Which one be na him dey go? Oga, that's not the plan. Oga, enter motor, dey go. Oga, enter now. Enter motor, go. I'm not going to Eche. My mother is calling me. Hello. Hey! Okay. Hello, sir. Good afternoon. How is the family? My family dey stay for Eche. Mo dey go. Sorry o. May God not allow them.